Ihi leḥbab-nneɣ ɛzizen, aql-aɣ nuɣal-d dayem, mazal-aɣ ad nkemmel tikli-nneɣ di tafat n Lmasiḥ. D tabrat i aɣ-d-yusan sɣur ugellid ameqqran, Sidi Ṛebbi, tagi d tabrat i kunwi. Ihi mazal-aɣ nettkemmil dayem ɣef uselmed ɣef wayen yeɛnan liman di Sidi Ṛebbi. Dagi di nnuba n wass-a, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, ilaq ad ken-id-sfehmeɣ belli ayen akk i d-nesla deg wasmi nebda sɣur Sidi Ṛebbi, ihedder-aɣ-d ɣef liman, ihedder-aɣ-d ɣef yexdimen-is i aɣ-d-ifka d lemtel amek i ɛacen di ddunit s wayen yeɛnan liman iṣeḥḥan di Sidi Ṛebbi. Ihi mazal ad nkemmel di lameṛ-agi, ad nelli taktabt dayem deg Iɛebṛaniyen, ixef 11, dagi di tseddart tis 30. D acu i yenna Sidi Ṛebbi? Dayem yenna d liman isiɣ leṣwar, wala isiɣ leṣwar n temdint n Yariku ɣlin, grurjen. Makken i llan leḥḥun, tezzin fell-asen sebɛa wussan. Anwa i ileḥḥun tezzin fell-asen sebɛa wussan? D lqum n Sidi Ṛebbi, mi teddun ad kecmen ɣer tmurt-agi, ɣer temdint-agi n Yariku. Tamdint-agi n Yariku d tamdint iwumi zzin leṣwar, axaṭer am akken neɛlem lqum n Sidi Ṛebbi, asmi i d-zegren, asmi d-ffɣen si Maṣer, asmi d-ffɣen si leɛtab ddaw uzaglu n Ferɛun, Ṛebbi iweɛɛed-iten i wakken ad sen-yefk tamurt ad tt-kecmen, ad sen-yefk timura yebɣa Sidi Ṛebbi ad tt-kecmen. Timura n lxir, sɛant inezdaɣen-nsent tmura-agi n lxir, meɛna inezdaɣen-nni d igad ur neḥmid ara Sidi Ṛebbi, ǧeɛlen d ddreɛ-nsen i s-id-ttḥellin kullec. Sidi Ṛebbi yenna-yasen: "Ad teffɣem syagi, tamurt ad tt-awin lqum-iw, igad isɛan liman iṣeḥḥan." Twalaḍ, igad yunzen, igad yuklalen. Ihi tamdint-agi n Yariku, anwa wa i izegren, i yebɣan ad yawi lqum n Sidi Ṛebbi ad kecmen tamdint-agi n Yariku, iwumi d-zzin leṣwar d imeqqranen. Lɣaci-ines d iɛemlaqen i llan, yeɛni d lɛibad ikemlen, d iɛlayanen. Tamdint zzin-as leṣwar ɛlayen. Tamdint ɛussen-tt leɛṣakar iǧehden. Tamdint, mi ara tt-iwali akka bnadem, ad d-yini ur yezmir ḥedd ad tt-ikcem tamdint-agi n Yariku. Meɛna Sidi Ṛebbi, am akken i d-nenna, iceggeɛ-d Nnbi Musa, meɛna Nnbi Musa ur yessaweḍ ara i wakken ad yaweḍ alamma d tamdint-agi n Yariku. Sidi Ṛebbi ijmeɛ-it ɣur-s ɣef zik lḥal. Ihi yefka lkulfa i Nnbi Yacuɛa, d netta ara ikemmlen tikli s lqum-agi n Sidi Ṛebbi, ad ten-yessiweḍ alamma d amkan i asen-iweɛɛed. Ad ken-id-smektiɣ ɣef yisem-agi n Yacuɛa. Isem-agi n Yacuɛa am wakken d isem n Ɛisa, d isem n Ɛisa, ma tini s tɛebranit, yezmer ad yili Yacuɛa. Axaṭer dagi, ttebcira tella belli mačči d Nnbi Musa ara yessiwḍen lqum-agi ɣer Sidi Ṛebbi, lqum-agi n Sidi Ṛebbi ɣer umkan i asen-iweɛɛed, meɛna ilaq ad yili d Yacuɛa yesɛan isem, am akken ad nini Yacuɛa, axaṭer s tɛebranit, d wagi i d isem n Ɛisa. Ihi, Nnbi Yacuɛa yefka-yas Sidi Ṛebbi lqewwa tameqqrant. Lqewwa-nni yesɛa si Nnbi Musa, tettunefk-as i Nnbi Yacuɛa ad ikemmel yis-sen tikli. Ihi, i wakken ad awḍen, mazal-asen ad zegren asif n Lurdun. Wwḍen lweqt i yewwḍen ɣer wasif n Lurdun, asif d lweqt i iḥemmlen isaffen. D lweqt i d-yeffel wasif n Lurdun, ur yezmir ḥedd ad t-yezger kamel. Lqum n Sidi Ṛebbi teddun, ilaq-asen ad zegren asif-agi. Sidi Ṛebbi yefka-d lameṛ i Nnbi Yacuɛa i wakken ad awin yid-sen, qqaren-as asenduq n lemɛahda. Asenduq-agi n lemɛahda, deg-s i llant telwiḥin n wedɣaɣ yura Sidi Ṛebbi s ufus-is, anda yura 10 leqwanen. Ad ttawint yid-sen usenduq-agi n lemɛahda, lqewwa n Sidi Ṛebbi tella fell-as, axaṭer d awal-is i yuran ɣef telwiḥin-agi. Sidi Ṛebbi yenna i Nnbi Yacuɛa, yenna: "Ruḥet ad tzegrem asif-agi." Wwḍen ɣer dinna lweqt i iḥemmlen isaffen akken ma llan. Asif n Lurdun akka i yekkat s lmujat-ines, yeffel-d ɣef lqaɛa n ddunit. Yeffel-d deg mi d-yeččur. Yettawi-d ṭṭjur, yettawi-d idɣaɣen, anwa izemren ad yezger? D acu yexdem? Nnbi Yacuɛa yumeṛ lqum-is, yumeṛ dderya n Sidi Ṛebbi, agdud-is, yenna-yas: "Ḍeqqret aḍar ar tlemmast n lebḥer." Gren aḍar ɣer tlemmast n lebḥer, ar tlemmast n wasif n Lurdun, d ayen icuban lebḥer. Gren aḍar amezwaru, asif yegzem di ttnaṣfa, yeɣleq, yeḥbes. Yeḥbes i usawen, yeḥbes i ukessar. Yeǧǧa-yasen abrid, ɛeddan. Tagi d lqewwa n Sidi Ṛebbi. Yeǧǧa-yasen abrid, zemren ad zegren s wakka ara awḍen ɣer tmurt-agi, ar temdint-agi n Yariku, d tamdint iǧehden aṭas. Nnbi Yacuɛa, uqbel ad yaweḍ ɣer temdint-agi n Yariku, iceggeɛ sin n medden ara d-iwalin tamurt amek tella. Walan-tt-id, ẓran akka, walan-tt d tamurt n lxir. Meɛna mi kemmlen tikli, Nnbi Yacuɛa, mi wwḍen qrib ad awḍen, d acu i iwala Nnbi Yacuɛa? Iwala yiwen wergaz iṭṭef ssif deg ufus-is, ibedd. Argaz-agi iwala d lkamel, ibedd, yeṭṭef ssif deg ufus-is. Nnbi Yacuɛa iqerreb ɣur-s, inna-yas: "Ay argaz-agi, d acu-k? D yiwen gar leḥbab-nneɣ neɣ aql-ak d aɛdaw-nneɣ?" Yebɣa ad iẓer d acu-t. Inṭeq-d winna ɣur-s, inna-yas: "D nekk, d ameqqran n lemḥellat n Sidi Ṛebbi." Am akken ad d-nini d ccif n lɛesaker n Sidi Ṛebbi. Inna-yas: "Atan ihi amek ara txedmeḍ i wakken ad tkecmeḍ tamurt-agi n Yariku." Inna-yas: "Ad teddmeḍ lɣaci-inek akken ma llan. Ad tawḍeḍ ar temdint-agi n Yariku, ad tezziḍ fell-as sebɛa wussan, kečč ad s-teddawareḍ. Kečč ad s-teddawareḍ i temdint-agi." Nnbi Yacuɛa imerki akk lecɣal-agi deg uqerruy-is, akken ad ixdem lecɣal akk i s-yenna Sidi Ṛebbi. Ihi, degmi yuɣ lḥal iceggeɛ lɣaci, walan-d tamdint-agi amek i tella. Walan-d mačči d ayen i yezmer ad t-iqabel bnadem. Meɛna tazmert n Ṛebbi d tinna i f-itteklen fell-as. Wwḍen ɣer dinna, tezzin-as sebɛa wussan, nutni tezzin-d i temdint-agi n Yariku. Mi ad twehmeḍ, acuɣer i d-tezzin i temdint-agi n Yariku? Zzin-as sebɛa iberdan, sebɛa ayyam nutni ad tezzin i temdint-agi. Lmalik n Sidi Ṛebbi, wagi s-yennan nekk d ameqqran n lemḥellat n Sidi Ṛebbi, yenna-yasen: "Ass aneggaru, ass wis sebɛa, ass wis sebɛa, ad s-d-tezzim sebɛa iberdan i temdint-agi n Yariku." Dagi tura ad nefhem ttebcira d acu-tt, acuɣer. Acuɣer ad tezzin sebɛa iberdan? Acu lmeɛna-s? Lmeɛna-s, Sidi Ṛebbi yebɣa ad asen-ifk lweqt i yinezdaɣ-agi n temdint n Yariku, xas akken d imcumen ay llan. Xas akken ur ḥmiden ara Sidi Ṛebbi, ur t-ssinen. Meɛna yebɣa ad asen-d-issken lberhan i wakken ad walin. Sebɛa wussan i asen-ifka. I asen-ifka littseɛ i wakken ad xemmen. Ad xemmen ma yella uɣalen-d ɣur Sidi Ṛebbi, akken axir. Sidi Ṛebbi ad ten-isellek. Sidi Ṛebbi ur ikrih yiwen. Xas akken d imcumen, i nekni ɛni d lɛibad n lɛali i nella? Aql-aɣ akk d imednuben, d imednuben akk i nella. Meɛna d lmaḥibba, d lmaḥibba, d leḥnana n Sidi Ṛebbi i s nufa leslak. Ass-agi Lmasiḥ Sidna Ɛisa, acuɣer yeǧǧa tawwurt-is telli ihi? Twalaḍ? Acuɣer yeǧǧa tawwurt-is telli? Axaṭer yettraǧu ad d-kecmen wid yellan d imcumen akken ad ten-yerr d iseɛdiyen, akken ad selken. Wagi d lemtel i aɣ-d-yefka ɣef temdint-agi n Yariku. D tamdint i fi yeḥkem Sidi Ṛebbi ad tenger. D acu i iweṣṣa i s-yenna i Nnbi Yacuɛa? Yenna-yas tamdint-agi ad tenger. Ur yettɣima deg-s ṛṛuḥ ibedd. Argaz, tameṭṭut, d llufan, d lmal, akk ayen yellan ad yettwamḥeq. Ilaq ad tessengrem. Dagi ad nini amek akka? Ṛebbi ihi yuɛer ɛni, ha? Amek akka ad yessenger ula d llufan? Ini-as llufan yeddu, ad yeddu ulac. Kullec ad yettwamḥeq. Meɛna leḥbab ilaq ad nefhem. Ad nefhem Sidi Ṛebbi d acu-t, amek-it. Ad nawi kan lemtel ass-agi aṭas i iheddren sɣezfafen iles ad nini. Akken ad inin lhedra ɣef Ṛebbi, tinna ur nlaq ara ad inin Ṛebbi ur ḥnin ara. Ad nawi lemtel n zzelzlat, acḥal d-iqqaren tzelzel lqaɛa, ɣlint-d lmaderyat n ssiman ɣef llufanat di dduḥ ttwameḥqen, amek Ṛebbi iɛemmed i wannect-a? Acuɣer i iɛemmed i wannect-a? Akken amer yella Ṛebbi ur yettɛemmid ara i wannect-a. Wagi d igad ur nefhim ara Ṛebbi. Ad nawi lemtel. Mi ara tceɛleḍ times i uxxam-ik, tesserɣeḍ, ad yili arraw-ik rɣan sdaxel n uxxam-ik. Anwa i t-yesserɣen? Anwa i ten-yesserɣen? D kečč neɣ d Ṛebbi? Dagi ad nfekker. Ma yiwen icɛel times i uxxam-is, rɣan warraw-is, mačči d Ṛebbi i ten-yesserɣen? Rɣan llufanat di dduḥ, mačči d Ṛebbi i ten-yesserɣen, meɛna d kečč a bnadem. Twalaḍ? Timura-agi i yenna Sidi Ṛebbi ad ten-yessenger, acḥal i sen-yeṣber? 400 iseggasen i sen-yeṣber. Akken ad d-uɣalen s abrid, meɛna uɣalen xeddmen lbaṭel, ɣelben lmal n lɣaba. Di lbaṭel ay xeddmen. Ugin ad d-uɣalen ɣur Sidi Ṛebbi. Ihi, jebden-d amrar n lɛiqab, jebden-d times n Sidi Ṛebbi, times n lɛiqab. S wakka, ddan warraw-nsen, ula d llufan i dduḥ yedda. Anwa wa i d la faute-ines, anwa i tt-ixedmen? Mačči d Sidi Ṛebbi. Iṣber-asen 400 iseggasen. Armi dayen jebden-d amrar n lɛiqab. Ass-agi, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, ma yella neǧɛel ad tkemmel kan akka ddunit, d ṣṣber i aɣ-yeṣber Sidi Ṛebbi. Ihi tagi d ttebcira i kunwi mazal tettaẓem tettxemmimem. Axaṭer iɛǧeb-awen ad tkemmlem tikli akka di ddunit, i ddnub n ddunit. Twalam amek i teḍra temdint-agi n Yariku? Amek i yeḥkem fell-as lɛiqab Sidi Ṛebbi? Meɛna iceggeɛ ixeddimen-is, iceggeɛ lqum-is, ddewwiren i temdint-agi, qbel ad tenger, qbel ad tettwet. Ddewwiren sebɛa wussan. Deg mi sen-iṣber Sidi Ṛebbi 400 iseggasen, yerna-yasen sebɛa wussan. Yeɛni, yessken-asen-d lemḥellat n Sidi Ṛebbi, lqewwat n lqum n Sidi Ṛebbi. Ilaq ad walin kan lberhan, ad fehmen amek zegren asif n Lurdun bac ad ɛeddin ar din. Dinna ilaq Sidi Ṛebbi acuɣer? Yebɣa akken ad fehmen lberhan-is. Ad fehmen lberhan-is akken ad rren aḍar. Akken ad ttrun ɣer Sidi Ṛebbi, ad s-inin: "A Ṛebbi, ya Ṛebbi, semmeḥ fell-aɣ. Aql-aɣ ad nuɣal ɣur-k. Aql-aɣ nefhem tazmert-ik. Semmeḥ-aɣ deg wayen akk ay nexdem." Teẓriḍ Sidi Ṛebbi d aḥnin. D aḥnin, ilaq ad sen-isemmeḥ. Sidi Ṛebbi asmi ara iḥaseb igduden n ddunit, lqum n ddunit, ad yili d aḥeqqi, iḥuseb-iten s lḥeqq. Axaṭer d Ṛebbi iṣebbren aṭas. Iṣebbren aṭas i yimcumen, ar yessaweḍ armi yenna, ẓret akka belli nekk cerrqeɣ-d iṭij-iw ɣef yimcumen akked iseɛdiyen. Ma ad ɣlin waman deg igenni, aman, tarecract d-iḥeggun lqaɛa, ad d-mɣin yigran, ad d-yemɣi leḥcic, ad teww lfakya, kullec lxir ad yili. Tetten deg-s yimcumen neɣ ala? Imcumen ttekkin di lbaraka-agi n Sidi Ṛebbi. Acuɣer? Acuɣer? Axaṭer d Ṛebbi d aḥnin, iṣber-asen. Ittṛaju-ten ad d-uɣalen. Ittṛaju amcum ad yendem, ad d-yuɣal s abrid. Ṛebbi ur iqeddef ara, ur ikkat ara bnadem ad t-iqdef. Meɛna isseɛlam-d, yerna isɛa ṣṣber d ameqqran. Meɛna, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, ilaq ad nẓer akka. Ṣṣber n Sidi Ṛebbi yesɛa lḥedd. Yesɛa lḥedd. D ayen ara nẓer di nnuba tayeḍ, tameddit-agi n Yariku, deg mi yeṣber, yeṣber Sidi Ṛebbi aṭas, mazal iceggeɛ lqum-is akken ad d-zzin sebɛa wussan, nutni ad d-zzin i temdint-agi, ad ttṛajun ma yella win ara d-yuɣalen ɣur Sidi Ṛebbi. Ma ad ɛeggḍen ahat ɣur Sidi Ṛebbi. Ad s-inin: "Ya Ṛebbi, d bab n tezmert, semmeḥ-aɣ i ddnub-nneɣ." Yettṛaju-ten. Daɣ netta nekni akken. Nekni akken yettṛaju-yaɣ. Kenwi mazal tettaẓem tettxemmimem, tǧeɛlem ahat Lmasiḥ ur yenfiɛ ara, wagi d awal kan, teɛǧeb-awen axaṭer temɛict akka n ddunit tettkemmil. Atan Sidi Ṛebbi kan i iṣebren. Ma yella ɣlin-d waman igenni, d ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi i yellan. Ma yella mazal ittemɣay-d lqut di lqaɛa, nečča neswa, d ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi kan i yellan. Wanag nekni, ddnub, ẓret akka, ddnub yeḥkem ɣef kul yiwen s lɛiqab n lmut ur nettfak ara. Mi ara yemmet yiwen a leḥbab, aṭas i ijeɛlen mi ara yemmet yiwen ad yuɣal ulac-it. Akini yemmut yuɣal ulac-it. Ala, ur yettuɣal ara ulac-it. Dayem ad yili yella. Ama ad yili di ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, ama ad yeɣli sani? Tinna qqaren-as lmut tis snat. Ama ad yeɣli ɣer lebḥer n ddnub anida tecɛel tmes ur nxessi. Leɛtab dima. D annect-a i s-yeṣber Lmasiḥ Sidna Ɛisa, yettraǧu. Yeǧǧa tawwurt telli. Wanag yeḥkem ɣef ddunit, anda yesselṭan ddnub, yeḥkem fell-as, am wakken yeḥkem ɣef taddart-agi n Yariku, ɣef temdint-agi n Yariku. Ihi ur nettɣimat ara ad neḥqer ṣṣber n Sidi Ṛebbi a leḥbab-nneɣ ɛzizen. Lmasiḥ Sidna Ɛisa ad d-issawal, yefka-d lberhanat, yefka-d ttebcirat, aql-aɣ din i d-neɣra di lanbeyya iqedsen imezwura. Meɛna, ma yella qquren wulawen-nneɣ am lɛibad-agi n temdint n Yariku, d ayen ara nẓer di nnuba tayeḍ, ihi ṣṣber n Sidi Ṛebbi yesɛa lḥedd. Am asmi ara d-yas lweqt, ass-nni ad walin lɣaci yettaẓen ttxemmimen ass-a, ifut lḥal, ad walin tawwurt n ṛṛeḥma teɣleq. Ur tettɣimi ara kan akka dayem telli. Awal n Lmasiḥ Sidna Ɛisa ad yuɣal yessusem. Ur yettɣimi ara dayem akka dayem ihedder. Ihi faṛes tagnit, meskud akka mazal ihedder Sidna Ɛisa. A wid i mazal tettaẓem tettxemmimem, am akken yeqqar wawal n Ṛebbi. Ass-a ma teslam di ṣṣut-is, siḥennet ulawen-nwen. Mazal ad nkemmel di lameṛ-agi a leḥbab-nneɣ ɛzizen, di nnuba i d-iteddun. Yis-i ar yimir, ǧǧiɣ-ken di talwit n Ssid-nneɣ Ɛisa Lmasiḥ.